Masih di Habar Prima, UPPD Samsat Banjarmasin 1 memberikan pelayanan mudah wan cepat bagi bubuhan wajib pajak dengan cara berkeliling di beberapa tempat di kota Seribu Sungai ini. Terbukti pelayanan nang diberikan di depan Koramil Jalan KS Tubu wan di halaman kantor Banjarmasin Selatan dipenuhi bubuhan wajib pajak kendaraan. UPPD Samsat Banjarmasin 1 memberikan pelayanan mudah wan cepat bagi bebuhan wajib pajak dengan cara berkeliling di beberapa tempat di kota Seribu Sungai ini. Sistem administrasi satu atap keliling ini ternyata menjadi primadona untuk membayar pajak bagi warga Banjarmasin. Terbukti pelayanan yang diberikan di depan Koramil Jalan KS Tubun Banjarmasin Selatan, mulai Selasa hingga Sabtu wan di halaman kantor Banjarmasin Selatan pada hari Senin nang pelayanannya dari pukul 8.30 WITA sampai 13.30 WITA dipenuhi bebuhan wajib pajak kendaraan. Begitu jua di halaman Kecamatan Banjarmasin Timur dari hari Senin hingga Kamis wan di Jalan Veteran Simpang Gardu dari Jumat hingga Sabtu dari pukul 8.30 WITA sampai 13.30 WITA. Kepala Seksi Pelayanan PKB wan BBNKB UPPD Samsat Banjarmasin 1 Heldawati, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis 31 Januari 2019 memadahakan, wajib pajak kada perlu susah-susah, hanya perlu duduk menunggu 5 menit sudah bisa terlayani dengan baik. Pelayanan ini berlaku untuk pajak kendaraan bermotor satahun maupun sistem online baik itu roda 2 maupun roda 4. Menurut Heldawati, rata-rata 100 berkas bisa terlayani di Samsat keliling itu, wan pemasukan sampai 100 juta rupiah sehari. Sedangkan kedai Samsat dibuka sejak pukul 16.00 WITA sampai pukul 21.00 WITA di halaman UPPD Samsat Banjarmasin 1 di Jalan A Yani Pal 6, pendapatan perharinya bisa mencapai 18 juta rupiah hingga 40 juta rupiah. Bagi nang menunggak hingga 5 tahun, Heldawati pun mempersilahkan wajib pajak untuk datang ke layanan pajak di UPPD Samsat Banjarmasin 1. Untuk pelayanan pajak satahun nang diberikan di Samsat keliling untuk pelayanan roda 2 wan 4, wajib pajak ujar Heldawati hanya membawa BPKB, STNK, wan KTP asli. Kan 5 menit juga selesai. 5 menit selesai, Bu lah. Untuk wajib pajak kami selesai 5 menit. Iya. Apa aja, Bu, yang dibawa oleh Iya, wajib pajak. Ya, wajib pajak bisa membawa, kami mengharapkan wajib pajak bisa membawa kelengkapan semuanya ya. BPKB asli, STNK asli, KTP asli. Untuk mendata kelengkapan, kami mendata kelengkapannya itu. Jadi diberikan kemudahan, Bu lah. Diberikan kemudahan juga wajib pajak untuk, yaitu untuk kami, sampai hari ini juga kami memberikan layanan unggulan itu melebihi dari ini, melebihi dari biasanya pendapatan kami itu. Berarti dengan adanya layanan unggulnya cukup membantu pula untuk pendapatan kita. Alhamdulillah, apresiasi masyarakat, membantu masyarakat yang nggak bisa membayar pagi harinya. Pulang kerja, pulang kerja jam 4 atau jam setengah 5 kan bisa datang. Kami buka sudah mulai dari jam 4 sampai jam 9 malam. Bu, apa yang diharapkan, Bu, dengan warga, Bu, dengan ini kan sudah kemudahan sudah diberikan gitu lah, tapi masih ada aja mungkin yang masih kada mau anu pajak. Ya, harapan kami kepada masyarakat untuk bisa taat membayar pajak. Sebagaimana kami dari Samsat Banjarmasin sudah memberikan pelayanan dan kemudahan-kemudahan. Heldawati merasa bersyukur lantaran Samsat keliling wan kedai Samsat ini memberikan apresiasi warga untuk memudahkan membayar pajak, terutama di kedai Samsat bisa melayani warga nang bulik bagawi, karena buka sejak pukul 16.00 WITA sampai 21.00 WITA.